Bet hag a zo bepred an hini pouezusañ eo Al Liamm. Al Liamm a zo ur gelaouenn a deu e-maez pep daou viz hag a zo degouezhet bremañ gant an niverenn 450. Hag james aboae e krog n'eo bet paouezet. Ar pezh zo un dra gaer e brezhoneg. Gall a rer lârat penaos koulz lârat, just pas an holl, met koulz lârat ar re a skriv pe o deus skrivet e brezhoneg o deus skrivet un dra bennak 'barzh Al Liamm. Hag 'barzh ar gelaouenn-se e vez kavet danevelloù, pezhioù-c'hoari, barzhonegoù, troidigezhioù, notennoù a bep seurt. Ronan Huon adalek koulz lâret ar penn kentañ, 46, zo bet rener ha bremañ eo e vab a zo rener ar gelaouenn. Al Liamm zo ivez un ti-embann hag 'vitomp amañ e Treger zo tud skrivagnerien a-bouez zo bet embannet gant hag a zo embannet bepred gant Al Liamm, Charles Priel, Maodez Glanndour, Anjela Duval, Jakez Konan, bon ar reoù all c'hoazh vraiment vraiment peus tud 'vel Hervé Bihan, Pascal an Intañv, Jérôme Olefric, tud evel-se zo vez embannet gant Al Liamm. Just penn kentañ Al Liamm. A oa div gelaouenn. Ya, a oa div gelaouenn hag a fin Al Liamm zo bet tost on neuze bet krouet gant ma zad hag e Paris. Ar gelaouenn anvet Al Liamm. Goude zo bet kelaouennoù all zo deuet da klevet gant Al Liamm pe zo bet un dra fur-kenañ parce que kalz a dud a ra memes tra amañ bremañ da lavarout eo o soñjal per o peuiñ ar memes prad Marteze 'vije kenkoulz n'omp klevet pe oa ker ar paper et tout ouzhpenn-se oa memes tud o komañs neuze oa Kened. Kened a oa Pervenez ha deus un ha Tirnano. Ha Tirnano. Tirnano gant Ronan Huon. Ha neuze pezh zo souezhus evit an istor e dedennus a-walc'h, Tirnano oa divyezhek, vez kavet pennadoù e galleg, hag al liamm a rae gant KLT. Betek an niverenn eus fijañs seizh an aveañ. Betek e kendeuzet da gentañ kened zo edan Tirnano, Tirnano hag al Liamm ha Dime. Hag aze, aze deus da vezañ an Liamm. Setu. A rener da lavarout eo, ha ma zad zo chomet dans ar skipailh. Ne vuhez quoi. Da lâret eo, kalon ar re-se zo yaouank ivez vel ar re Ronan evit ar reoù all ar rummad a-raok, 26 en kosañ quoi. Hag bon, adkroget evel-just vel lârez gant spered Gwalarn. Ya, setu perak 'meus on kroget gant Gwalarn evit kompren ar pezh zo c'hoarvezet. Ober traoù a-vremañ. Ha pas lennegezh kannadig Paros, lâret en eus tu un tamm faezh quoi. Setu Al Liamm a zo bepred, a zo ivez un ti-embann. Setu ma peus digarez da vont war lec'hienn pe lec'hienn Al Liamm pe lec'hienn Kuzul ar Brezhoneg, c'hellit mont war katalog, klask katalog Al Liamm hag e welfet kantadoù ha kantadoù a lec'hioù bet embannet hag a vez embannet bepred gant Al Liamm. Un aozadur all a zo bepred a-bouez ivez e Kuzul ar Brezhoneg e Skol-Ober. Skol-Ober zo bet krouet e 1932, da lâret eo dek vloaz ha 80 zo ar bloaz-mañ. Hag